Nueva salida de tesoros de la naturaleza. Hoy estamos buscando fluoritas. Ahí veis algunos cubitos. Vamos a ver si sacamos alguno. Bueno, a pesar de la dificultad, aquí hemos sacado dos cubitos muy chulos. Piezón, chicos. Un cubo de casi 1 centímetro sobre calcita blanca. Y aquí otro más que tendremos que cortar con la radial para dejar la pieza en condiciones sin arriesgarnos.